ສົກຕື່ນເຕັ້ນກັບນາງສັງຂານເນາະ ປະຈຳປີ 2025 ເນາະ ຈາກປະຊາຊົນທຸກຄົນເຮົາ ຫຼືວ່າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໂຫວດມາເນາະ ໄດ້ແກ່ Maddie Schmidt. Maddie ຂໍຍັບຍ່າງຂຶ້ນໄປໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນມິສຂວັນໃຈປະຊາຊົນເນາະ. ຕ້ອງຂໍຂອບໃຈກັບພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກຄົນເນາະ ທີ່ວ່າເພິ່ນມາຊ່ວຍສະໜັບສະໜູນຊື້ຕິເກັດໃຫ້ແກ່ລູກຫຼານເຮົາມື້ນີ້ເນາະ. ແປວ່າຄະແນນນີ້ສູສີກັນຂະໜາດ ແບບວ່າກືນກັນບໍ່ລົງເລີຍຄະແນນນີ້ ກິນກັນບໍ່ລົງເພິ່ນວ່າ. ໄຂ່ເປັດໄຂ່ໄກ່ ແມ່ນແລ້ວເນາະ. Yeah, so thank you everyone for all of your support. Our number one and number two were very close, so it was just a tidbit difference in the points that they've counted. And so, to be fair, to share with everyone, your Miss People's Choice Award, thank you again for your support. These girls counted all the tickets themselves, so that way it was fair that they were responsible for the tickets that they received in their bowls. Let's hear it for them. ຂໍສຽງຕົບມືໃຫ້ແກ່ເພິ່ນເນາະ. All right, now we are ready for our 2025 ນາງສັງຂານ that will represent Wat Lao Sukharam. To select our winners, we will be having all girls who you can see their contestant numbers were randomly selected by them as well. They will be selecting an envelope, and all seven envelopes, there will be one envelope with the winner chosen. So it is a random selection for our 2025 ນາງສັງຂານ. ການປະກວດນາງສັງຂານເຮົາກໍເປັນການຈົກສະຫຼາກເອົາເນາະ ເພາະວ່າເຮົາຈະມີຢູ່ມາໃຫ້ເຈັດຊອງ ຖືມາໃຫ້ເຈັດຊອງ ໃນຊອງນັ້ນຈະມີແຕ່ຊອງດຽວທີ່ມີ number one ເນາະ ແປວ່າເຮົາຈະໃຫ້ນາງສັງຂານເຮົາເລືອກເອົາ ຖ້າໃຜໂຊກດີກໍຈະໄດ້ເປັນນາງສັງຂານປີ 2025 ເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນເພື່ອຄວາມຍຸຕິທຳ ແລະກະແກ່ໝົດທຸກຄົນເຮົາເນາະ. And with the envelopes, we would like to invite one of our sponsors as well for this year, Shane Law from Dirty Clean Luxury LLC. So let's, Shane, if you can come on up with the envelopes. He is neutral ground as he has no daughters or cousins or relatives in the pageant. So thank you for being our sponsor this year as well. And Shane, we're gonna start with number one since they randomly selected their contestant number. So if you can have them select the envelope. ເລືອກດີໆເນາະ ຕັ້ງໃຈເລືອກເນາະ. We want to again thank you to all seven ladies for their time and volunteering and commitment to being part of this year's ນາງສັງຂານ court. So they all volunteered, and so we really appreciate you continuing to again live on the Lao culture and share with your friends and family. ຕ້ອງຂໍຂອບໃຈນ້ອງໆນາງສັງຂານເຮົາທຸກຄົນເນາະ ທີ່ວ່າສະຫຼະເວລາ ແລະກະມີນ້ຳໃຈເຂົ້າຮ່ວມມາປະກອບສ່ວນໃນວັດລາວຂອງເຮົາເນາະ ແປວ່າເພິ່ນມາດ້ວຍໃຈເນາະ ທີ່ວ່າມາຊ່ວຍສະໜັບສະໜູນວັດເຮົາ ຫຼືວ່າສືບຕໍ່ວັດທະນະທຳລາວເຮົາໃຫ້ໄປຢູ່ກັບເຮົາ ຢູ່ກັບຄົນລາວຕະຫຼອດໄປເນາະ ກໍຄືລູກຫຼານຂອງເຮົານີ້ແຫຼະເນາະ. All right, are we ready to find out who our 2025 ນາງສັງຂານ is? All right, ladies, get those envelopes ready to open. And we will ask, once you open that envelope, if you got the ticket, to step forward. All right, so it looks like Ava. Let's hear it for Ava. Is representing our 2025 Wat Lao Sukharam. So we would like to invite Sarah here to go ahead and place her sash. ແລະກໍຈະຂໍເຊີນປະທານວັດເນາະ ທ່ານບຸນເຫຼືອ ໂກ ກຸນລະວົງເນາະ ເພິ່ນຈະຂຶ້ນມາມອບລາງວັນ. ລຸງບຸນເຫຼືອ ຖ້າກ່ອນແປັບໜຶ່ງ ຖ້າກ່ອນ ຢືນຖ້າ ເພາະວ່າຊິເຊີນອັນນັ້ນ. ແລ້ວກໍຂໍເຊີນປະທານ ແລ້ວກໍຂໍເຊີນປະທານບຸນເຫຼືອມອບ ແປັບໜຶ່ງເນາະ ເພິ່ນຍັງຖ່າຍຮູບຢູ່. All right, so as a prize, the president of Wat Lao Sukharam would like to present Ava, our winner, with a silver bowl as her prize for this year. So, ladies, you're gonna line up. Line up. ແລ້ວກໍຂໍເຊີນເນາະ ຜູ້ສະໜັບສະໜູນງານເຮົາມື້ນີ້ ຂຶ້ນມາມອບລາງວັນໃຫ້ແກ່ນ້ອງໆທັງຫົກນາງຂອງເຮົາເນາະ. ຂໍເຊີນທ່ານບຸນຈັນ ຄຸນວຽງໄຊ ທ່ານບຸນຈັນ ແລະກະທ່ານຄຸນວຽງໄຊເນາະ ທຳມະວົງສາ ຂໍເຊີນເນາະ. ທ່ານບຸນຈັນ ແລະທ່ານຄູວຽງໄຊ ທຳມະວົງສາ ເພິ່ນຢູ່ນີ້ບໍ່ເນາະ? So we're gonna go ahead and ask our sponsors, if you hear your name, please come on up, and if you can present a bouquet to each of our contestants. ແລ້ວກໍຂໍເຊີນເອື້ອຍໂມລີບໍ ຫຼືມາລີເນາະ ຂໍເຊີນທ່ານໂມລີ ມາຈາກຟີລາເນາະ ແລ້ວກໍທ່ານນາງຈັນທູນເນາະ ແລ້ວກໍ LA ແມວ. Mountain Swan. So again, we're just announcing the sponsors. If you hear your name or your company, please come on up so you can present each of our ຊິມຊາລອນ ຫຼືວ່າໂນລາ contestant a bouquet. ທ່ານສາຍສະຫວາດເນາະ. ເຊລາເນາະ ຂໍເຊີນຂຶ້ນມາມອບດອກໄມ້. ມັນຈະມີເງົາດອກໄມ້. ແມ່ນ ແລ້ວກໍຈະ ເງົາຕົ້ນໄມ້. ແລ້ວກໍຂໍເຊີນປະທານ ວັດລາວເຮົາມອບລາງວັນນ້ຳໃຈເລັກໆນ້ອຍໆໃຫ້ແກ່ລູກຫຼານ ຫຼືວ່ານາງສັງຂານປະຈຳປີ 2025 ເນາະ. Let's hear for the ladies, and a small token of appreciation is given from our Wat Lao Sukharam. So ladies are receiving, again, a small token of appreciation for their time and commitment to join and support the temple. ຕໍ່ໄປຫຼັງຈາກນີ້ເຮົາກໍຈະໄດ້ມີການແຫ່ນາງສັງຂານເນາະ ແລ້ວກໍຈະ ຫຼັງຈາກແຫ່ນາງສັງຂານແລ້ວ ຢ່າຟ້າວພາກັນເມືອເດີເນາະ. ເຮົາກໍຈະມີການມ່ວນຊື່ນລຳວົງ ຫຼືວ່າມີການຟ້ອນລຳວົງມ່ວນຊື່ນນຳກັນ.